Nizan Khan UEFA Nwaya in Elna Sangber .2 Europa Champions League ti lova in Elna Sangbera English club pahni Tottenham le Manchester United in final khelin in khelboruak sang taka hian goal khat aluta Tottenham hian sikhat fain mini somli pahnina Brennan Johnson a goal khung mangin United hian neya London Marveng club langsar tak hian Europa League champion no moi an choita ani anni pahni hi final match an khelma hian season kalmeka chumthum anin ma chhon towa English Premier League le Carabao Cup ate ni hin Tottenham hi an chak fai veka ma se chuti chungchun Europa League final a hian Manchester United an chak ring tu an tam hleya club hu hang neina jok an ni na le chanchin hluia ro pui jok an ni na pia lama season kalmek Europa League khel tha jok an niya United hian tlomi alovin unbeaten record nei chungin final anin pet kai ani chuwangin Tottenham ain an sul nuar tha joka champion tura mitam takin an ring po hi thil om tak ani theina lai a omani United hian player poimo big ti theizinga center back Lisandro Martinez le Mathis de Ligt te liam an nei wangin an chhor theilawa Tottenham poin Kulusevski an chhor theilawa James Maddison an chhor theilo boka tunaya an midfielder in lantam Bergwall po ain liam an team captain Son Heung-min po liam dam korania wangin a fitness a thapa ngai man lawa bultan tu zinga tel lovin substitute a omani United hian an formation pa ngai 3-4-2-1 formation an manga Onana an goal vengin tlarnung player pathuma Harry Maguire Lanio ro le Luke Shaw te anin kopa an ma Patrick Dorgu Casemiro Bruno Fernandes le Masraoui te in tlarin an ma le Mason Mount le Amad Diallo ten Rasmus Højlund an thlop ani Amorim hian dinglam sira wingback anga a chhor thin Amad Diallo tolma tirin Bruno apon hnung ta hreta Masraoui right wingback a manga ma se hei hi atifu talavani Spurs hian 4-2-3-1 formation him tia soichin an manga Italian goalkeeper tha Vicario an goal vengin Pedro Porro Romero Van de Ven le Udogi te tlarhnunga anin tlara an tlarhnung bultan tu ngette hi andam kima Tottenham tan an tangkai hle Alaya Bentancur le Bissouma te in kopin anma Brennan Johnson Matar Sarr le Richarlison ten center forward Dominic Solanke an thlopani Postecoglou huaisena an team captain Son Heung-min a fitness a thatok lo awangin bul atran tir lo maka thutluk na dik asiam in khelan tana Manchester United in hun tir lama tangin ball an changtam ngala ma se Tottenham an taima a United in zalian takin ball an khoi lei thei bik lova Tottenham player ten pressure an pengal vat zela fans thom po a tha hle team pani ten goal khung tumin hun tira tangin thei to pan chua an chevela an tang hle ti po phadrua lovin alang chianga chutiang kara chon minute som pakhan na Maguire cheswalin ball pass auluk lova ball changjui tu Brennan Johnson an United penalty area a alu puya Spurs in goal an khung teu hle hemin hulok hian Amad Diallo an a khung teu hle boka penalty area atanga apet far post lama goal pona ball akal tak lawa wangin Tottenham an him sham farsa fa hun tha atam lutuk lova ma se goal alu thung minute somli panina Tottenham in velam sira ball siam remin Pape Matar Sara cross ball atangin Tottenham tam Brennan Johnson an goal khunga he goal lu dan hi chik zui ta lokila Pedro Porro an United penalty area chunga ball changin leni Euro cover tu Bruno an angai ngala Euro in siam remin opposition a ale le ngal bok Porro khan goal lama la lut lovin velam sira Matar Sar apasa khati lai khan Masraoui khan ati tur ti lovin Sar khan space anei tam man hle ball achan nuwa po Masraoui khan a press na zui lem lova zalian takin akhosa a Sar khan pressure nei vak lovin ape thei pha tijon penalty area om Solanke le Johnson tan cross in Luke Shaw le Patrick Dorgu te inkara om Brennan Johnson an atuan thatna amang tangkai zuya Luke Shaw an pet chuak thei talovin ball in Shaw apertela tijon goal ban hnai taka ball goala alut zuyani Andre Onana tan khan ball kalkha alaina lai oma Shaw aperawang khan abe seilo lama apera theitop chuin ban ma sela aphak tangang lovani Luke Shaw kha dem theina lai oma dem lo thei dan po awm thei ome Luke Shaw kha center back pathum zinga pakhat angin chorania ma se golan chuana khan center back chejia ama mutura om lova waisen le nge takin ball kha achang tu emo apet tu zok emo ningei tura ain siam ramanga ya chutiang tur chuan achan Johnson kha aveng tel bok turani ma se Brennan Johnson achua ama Shaw khan ball pet chhuatumin ake mangma sela
ball kalna milin ball pe chuatuma ake akhaina hmun kha asiam rem man talawa Johnson kham pressure ape boxi nen Luke Shaw hi acheswal zoka atangta ani Luke Shaw hi left back ania center back pathum anga intlarpo ni sela left back na center back role play tir a fulo chang awm le thin ti alang non chu wangin Luke Shaw hi opposition pa ngai lawa a khela atan khan a harsa ti mu pui thiam na atang chuan so khani lovin amorim jok dem tur ani mai thei Lindelof le Johnny Evans te po bench cha ada thosia chan chhejok an ni ta ka chuan amoriman ati fulo nalai alang sar zualta ani ber ome United hian an sipur sut an tum hlea ma se farsa fa hun tha an nei an khoral veka second half ana zokin an nor Tottenham in goal an veng uluk zuala chuti rual chuan counter attack atangin Spurs sen khungbel theina tur rem chang an nei vele thina ma se Tottenham hian counter attack hian mangtang kai thei thin lawa amor an bok fu theilo tluan ani in ven lam ero anti tha hlea an goalkeeper chenin an khel tha hle United hian hun tha anin siam nuala ma se Tottenham goalkeeper an paltlang poin Van de Ven an goal line zone vela tangin alo pe chuak le boxia Vicario Tottenham goalkeeper hian thazeta dan nei zuin Garnacho pe le Luke Shaw taw a save te phei khachu goalkeeper tam tak chuan an chua hial ome United hian goal shot tum som paruk line yin tumru goal zone an pe ta ball chang tam jok le goal khung na hun tha in siam tam jok ni ma sela goal khung lovin an tluana goal shot tum thum chau na ya tum kha chau goal zone a pe Tottenham hi sikhat fain an chakta ani final match a hian Tottenham lama an player te an khel thatlanga chuti rual chuan che thazwal ti theya an goalkeeper hun poimwa a che tha Romero le Van de Ven te kha an nget dun hlea an tangkai takzet Bisuma po atangkai le pek hlea Udogi le Matar Sar te kha United tan khan an nok le boka Benton Kurpo kha a khel chelo hle United lama Luke Shaw a khel thalawa BBC senior football correspondent in ratings apeka 5 chau amu phak hialani Mission man po kha atangkai lem lawa Rasmus Højlund khan omzia anei thui lem lo bok he match a hian man of the match a Tottenham center back Christian Romero thlan ani he match a goal omchun khungtu Brennan Johnson hi Wales player ania hei wang hian sangni soma Fulham player Simon Davies Europa League final match a goal a khung nuwa Wales player Europa League final match a goal khung le thei masaber ani ti hian Tottenham hian Europa League hi UEFA Cup ti ani laitenen vek thum an choita a he in elna a champion ngun berdot tu team panga zinga pakhat ni in anni aya champion ngun club pakhat chawan oma chu tum sari champion to Sevilla anni Tottenham manager Postecoglou hian kakum ni na engemo ka hlo chuak zia tin interview ama chonna ni kum khan asoi zeu towa chu media lamin ama zuinan pressure pek let nan po an mangna sa hle ma se thudika chantirin Postecoglou hian Spurs a season ni na European title a choita ani Postecoglou hi Greece a piang ni in Australia a Ceylon ania ani hian a coaching career a Australian club South Melbourne team te Brisbane Roar club te Japana Yokohama F Marinos team te Scotland a Celtic te heng team akai hruai te hi akum ni na a season tluan tum ni na a champion pui veka tuna Tottenham hetiang record bok hi anei pui le ta ani Australian national team po kha sangni som pathuma kai hruai tanin sangni som panga Asian Cup a champion pui ani kha Postecoglou hian kakum ni na engemo ka hlo chuak thina engma aladang lam lo thil reng hi rin tak na ka nei lo chuan ka soi ngai lo tin a chungchang hi a soinon le sakani Postecoglou hian champion no moi choi le theilo team Tottenham hi European title me ulo chua pui ma sela ama hian Tottenham apan chan alati lo tlin zo lo thu asoya Tottenham a na a tho tur aduang takin alatlin tlak lo thu asoi hian champion no moi dang abe selian le ti atifia le o me Postecoglou hian Tottenham hi match za akai hruaina match final match ni boka hlotlin na achan puita ania me lunglu tak aphun zana hetiang atong hi atan alom omzual don hle Tottenham hian tuna Europa League an choi ma a champion no moi an choi nung ber chu Carabao Cup ni in sangni pasari paria season a dai to khana nia kumsom pasari aveina no moi an choi vele ta chowa an chang akhat hle European Trophy big hi sangkha zakwa somriat pali nuwa an choi le masak ber ani boka tuna Tottenham player zinga sangkha zakwa somriat palia piang man an omlo Manchester United ve thung hi European competition final a thlom an ching ta hlea final an khelna hnung tumnga atangin tumli lai an tlom
chu sang ni pakwa tanga tun thleng hian ni in Champions League final a tum ni an tlom towa Europa League final a tum ni vek an tlom ta bok ani Manchester United hi English Premier League a Tottenham chunga an oma som parukna point somthum pakwa an nei Tottenham hi som pasarina ni in point somthum pariat an neya English Premier League atanga relegate lo zinga an niam ber chu Tottenham an ni atotu chu United hi hetiang kara hian tual chung league sang bera English Premier League era angat phe chuan United hian season an man chet ber chu man tong ania chuta chuan Tottenham an hnuaia an la om chewa ma se an hnuaia om Tottenham laka hian tun season a tumli lai an tlom ta hi United chantu te tan chuan ngai thiam a har sadon ti achianga season kal meka English Premier League ka home le away a Tottenham laka an tlom ve ve a Carabao Cup atanga an mani pe chuak tu po Tottenham thauni in tuna Europa League no moi an kut le lama an dom to kha Tottenham laka bok an tloma wangin an chan le ta a Europa League season kal meka United hi final match ma kha chuan an tlom mi alo kan ti kha unbeaten record an neya club dangin an la hne mi alo an ni ma se match point mo ber final match ha Tottenham in an lo hne ke usia United hi an hlo chama Tottenham hian English Premier League atanga relegate lo zinga niam ber ni ma sela lotlina no pui Europa League trophy an choi miawa wangin season thara Champions League an khel dai don ani Tottenham hian Liverpool le Newcastle ti lo Chelsea lo la tel ri lo box sela English Premier League club dang som paruk a in season an hmang tha ti theina lai om ta a chan chu champion no moi lian tham tak choi chungin season thara Champions League khel turin anin petling ani no moi choi lova Champions League khel tura tlin a in no moi choi chunga Champions League khel tura tlin hi du thlan tur thajok ni in alanga chu Tottenham chan ani in khelzoa United kai hroi tu amoriman ti hian soin min chan tu ten hena engma pho chwa tur ka nei lo tuna tak phei hi chuan rin na atlaniam hleang ti po karing ma se kan muzelanga ke hi chu min hong tak kania club board lam le fans ten ke hi he club kai hroi tu tur dika min ngai lawani chuan zangna domna po phun mi lawin soi boy lawin ka chua kang ma se ke ma hi chuan ban tumna ka nei lawa ka hna hian ka chiang to ka in lo muang khan ka thil ti dan te po ka thlak thleng don lawani ati ani amorim hian United hi chua san tumna anei lawa ma se club ho tu lam le fans ten an du talawani chuan input chua a hre lawani Tottenham team captain Son Heung-min hi alom pui om hlea a thian pa Hurricane angin champion no moi a choi masak ber atong Son Heung-min hin a career a awang lai hun tha zong Tottenham tan hian a hlana ma se champion no moi choi lovin atluan maya nga ti tur khopin avan duaya Champions League final a an van duaya Carabao Cup final a po an van duai towa champion no moi choi konga hlo chamna in atuam rei hle ma se tuna Europa League a choi puita a Tottenham kor hachunga no moi a choi masak ber ani ba ka a career a club level a champion no moi a choi masak ber ani ya tun season z chu a thian pa Hurricane nen season duam bik an mangchia thaire na season ani ya an hlotlina no moi seitur an chhop chua theina season achangta ani Son Heung-min tan hin alom om zual em na pakhat ni bok chu Tottenham in team captain mo phurna an pe a chu wangin Son hian Tottenham a hian captain armband hreng chungin team captain ni chungin champion no moi a choi ani Son hin kumsang ni sompanga atang khan Tottenham tan hian khelin match zali somnga pali a khelta a career a club pakhata na match a kheltam na berani Asian player ani le zela wangte hian a hlotlin na hi alompui om zual hle o me ole khatichin kha tun tuma Europa League final match kan thlir le theina chu nero se